Tuni tarik 30 ma thuphon ina sei diu hin tin, chuchu ahile Kharam Vaiphei tuni chun pung 2 lah vel chun akihal in na. Hiche akihalna hi tuni chun eihon rally mun tin ti Kuki chate umna jousen rally ina cheuvin tuni chun. Kangpokpi ahin, Lamka lang ahin, hoilai lai muna Kuki chate jouse chenna tuni chun rally ina bol, rally ina bol kah uva chun Tangkhul terrorist hon Kharam Vaiphei ahin hallha kit tauvin, chuban le amaho hi police ho toh kitho uva, police ho hin mi in uva cha chun, mipi ho toh kitho uva hi tabang a hi Kharam Vaiphei ahin hal u ahiuvin na. Hiche mang chan gei a hi Kukite chunga hi chatloh jing ahiuvin. Kharam Vaiphei sona pat a hung hi ana tup jing u ahin, chuban le ahaosapu hung mat ding chan gei a hi ana sei u ahiuvin. Kukeng neo ho hin. Amaho hin eiho bou mat ding ati, amaho lang hi thilse bol ta jongle government in imacha lo ngam lou ahiuvin amaho hi. Government toh hoitah a pangkhom uva. Hitia hi amaho hin eiho joh hi government toh pangkhom dan a asei kit u. Ahivanga la min a mu chen thei pen chu amaho hin government ho toh pangkhom uvin hitia hi in le lou eihalpeh jing u. Tuni chun eiho ikisah boina lang un, rally ho ichena lang un, amahon nomtah in in le lou eihin halpeh kit tauvin, tuchan a hi in ijat ikihalsah nalai diu ham. In ijat hi ikihalsah uva, mi ijat hi ikithasah nalai diu ham. Tuni chan gei a hi eiho in bou kihal hal jeng, ichennau kihal hal jeng, eiho kithi thi jeng, athi mang kium um jeng. Amaho la imacha hi la bol kha pouvin. Na, ibol kha pouvin, amaho la ikap kha pouvin, a in le lou jeng cha la ihal kha pouvin. Eiho chung ngen changa hi thilse lhung ahin, in le lou ikihalpeh jing u toh, igamsung eisuhboi jing u toh, chuban le ichennau eichu jing u toh, hitabang chan gei a hi min eibol in ahivang eihon pohnatna imacha inei lou u. Tuni chan a hi action jong ilah kha nailou u. Ahilouleh tabang a hi min eibol tauva jong eiho kipan ngap cha jong ium nailou u ahiuvin. Mi vangsete ihi mai jeng uvin na, sei ding dang um hih in eiho hi. Ivangse uve tilou ngal hi sei ding dang umlou. Rally ho hi langkhat in sei leng henge, rally ho chu aphatchomna um inte. Hijongle rally hi ibol le amahon rally bol toh action agop u hin, eihon rally a hi ikinem u hin na. Amahon rally toh action ibol uva hitabang a hi chatloh jing ahiuvin, eihon rally bou iboipi uvin, adang iboipi pouvin. Gal hi gal a umsah ding. Gal a hi ahilouleh nangma phatchomna ding ahilouleh nangma insung chenna ding ho boipi lou ding ahin na. Gal ahile gal kap ding, in hal ding, ahilouleh mi kap ding. Hiche ibol lou thotho ding uva le, gal hi ibol lou thotho ding uva le ngaidam ikithum diu jeng a. Keihon kabol khel tau, ibol khel lou vang kabol khel tau, ijang pet na tia kichamna sem ding. Khuti loulou, ipi dinga genthei chaga kithu thu ding ham. Koimacha hi genthei kinom lou hin, hitabang a um di thotho uva le, ima jouse koilhau tiuvin, eihon peace kadei uve tin, phai in kijot thei thei kijot in tiuvin. Milong ho kom ngaidam thum thei thei in ngaidam thum leu hen heng lou ham. Na, kei chun henge gal hi gabol teitei u te, ahilou gakap teitei u tiuvin, gabol teitei u te katina vang ahipoi. Hijongle miten thil ihin bol phat le, lungchang in poh jou lou teng le thil hi ahilou lou kisei doh kha jin chu chu na kigel them diu hin tin. Thil hi phatulou hen ahilou, thil hi hitalou hen kitina langa hi kisei khel ji, ahilou kisei val ji. Chu chu ina kihet them to ding u hiuvin tin. Tunung tuban le amaho hin thil hi asei di hon asei u, atong di hon atong u ahiuvin na. Hitia hi mipi hin backup abol u, lamkai hon backup abol u ahiuvin. Eiho hi iti lamkai a hi ikipei got u ham kei jong tuni chan a hin kahet them jou poi na. Asei le la isei them soh kei un, tabang bang hin abol uve iti soh kei uve. Hinla tuni chan gei a hi, eiho bou hi athi amang kium jing, in le lou kihal jing ho. Mite hin itile in kihal thei dem, mi akithat thei dem ti lungchang anei u, chuban le amaho hi ha kibol cheh cheh jeng nalai, training bol jong dimdoh um jeng nalai u, training ho ahin chai chai u hi jong hitauvin tin, chua hung kipan u hiuvin tin. Tua hi, eiho hi ipi tina itoh diu ham, ipi ti ikivaihop diu ham. Chaga genthei la kitam deu deu. Chuban le meithai la kitam deu deu jeng eiho. In le lou neilou la kitam deu deu jeng. Hitobang pi a i um di thotho ahile, igenthei le genthei tiu tin khatvei hi khut a in bol leu hen pha lou ham kati nom ahi na. Khatvei hi kicheh jep in kithampiu tin, kicheh jep in khatvei bol leu hen. Imu jouse hung kicheh in tin cheu tin le, thil jouse hung lamjang ding ham kati hin kei hin na. Midang in sei le nang jong ipi tohmun a nanop nop nan sei in ti, nan ti mai thei u hin hinge. Kanop nop kasei ahipoi na. Ipohnat val dia chu hitobang hin um le kati ahi khan sei hin. Amaho hi hoitah cha hi ve leu chun, police ho toh kitho uva, amipi toh kitho uva, thingnoi mite toh kitho uva, hitobang a in le lou hin hal jing jing nalai hiuvin. Ahile amaho hin Christian kahiuve ati uva, houin nasan jong ahal kit thou u, chuban le Christian chankhompi te ho sugenthei a pang kit ahiuvin. Amaho hi Christian dihtah vang hilou dingin katahsan in, amaho hi a Christian lah a alhat theina ding uva hi Christian sakho hi ajui hi ding u ahiuvin. Tangkhul hihen lang, Tangkhul namkim hihen lang, abah akai hijong leu na. Amaho Christian lah a cha theina dinga bou hi Christian Pathen hou ahiuve ti chu kicheh tah a mu thei, amaho Christian ahipouve, amaho non-Christian ahiuve ti hi kicheh tah a het thei ahi. Tunung tuman jong ipi hung soh ding ham, ipi ti a koi hoilai chu ahin bol be ding u ham. Tua hi training la la tam cheh cheh, ha la ha kigot deu deu u. Tua hoilai a hi ahin pan kit diu em ti hi chang lhih jing u tin, kigingsa dem in um u tiuvin. Lim geu cha um u tiuvin. Ijou tin le ivai gei kit diu. Tuni jong ivai gei jeh uva Kharam Vaiphei ikihalpi na la. Tobang chan gei chu hi chun, lim gei cha um u tiuve kanam mipite, kan temnomna pen chu. Ahijongle, tuni video kaga boldoh thei chu hichan chu chan tin. Seikhel ahilou le, nama ding uva kaseidoh kha um a le Pathen min in kingaidam u tiuvin. Ajeh chu thil hi phatalou hen ahilou le, chisangin hoi be hen ahilou le, ikivaipoh dan u chisanga khangtou cheh hen tina langa kaseidoh, kasei ahi in, chu ngaima ding ahilou le, nagel set u kaseidoh kha le Pathen min in kingaidam u tiuve. Ahijongle tuni video kaga boldoh thei chu chan chu tan tin, phat dang kit dang le video in kimuto kham tauve. Nabon damsel tauvin.